Былыр-былыр тулаайах уоллаах кыыс олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэ охсон баран ууну көрөн соҕотох тарбыйахтарын кытта оонньууллар эбит. Чугастааҕы ыаллара кинилэри дьэрэкээн оҕолор диэн ааттыыллара. Арай биирдэ оонньуу сырыттахтарына сүөһүн ортотугар соҕотох харахтаах, аллараа түһэ сылдьар аһыылаах аҥаан оҕус тиийэн кэлбит уонна тыа баһа сытарыар дылы үөгүлээбит. Хоргуйдахпын, хата эһигини сиэм. Ха-ха-ха-ха, халаабыспар киирэ охсун. Тохтуу түс тойоммуот, биһиги наһаа ырыгаммыт. Биһиги уолуппут кэннэ уонча хонугунан сиэххин Хайдаҕый? Дьэбэликтэр, күрээн хаалаайаҕыт Оҕолор уол хонук туолуутугар сарсыарда эрдэ турдулар. Сүөһүнчэҕэй сааҕын сыһыыттан хомуйан холуодаҕа куттулар. Холумтан буоругар туруйа сымыыттарын көмтүлэр, уһааттаах ууга тыыннаах сордоҥу уктулар. Орунугар оскуола саайдылар уонна тарбыйах тириитэ суорҕанынан саба бырахтылар. Таһырдьа тахсан, тиэргэннэригэр үүнэн турар тиит анныгар күрбэ таастары мустулар, тарбыйах тириитин оҥоһуллубут дүҥүрү ыллылар уонна бэйэлэрэ тииккэ ытыннылар. Күн ортотун саҕана сыһыы ортотунан топпот дуолан арҕаа моҕус ыксаан-бохсоон наачаҕалаан иһэрин көрдүлэр. Кэлэн дьиэ ааныгар киирэн иһэн сүөһү ньыччаҕай сааҕыттан халтарыйан хаалбыт түбэһэн кээстэ. Туран иһэн үдүрүйэн Холумтаҥҥа тайанаары туруйа итии сымыытын тэһэ баттаан илиитэ бүтүннүү сиэттэ. Абам да эбиир, икки харахтаах үөннэр бу сордоотохторун диэн баран тымныы уулаах уһаакка сиэппит илиитин батары биэрэн дьэ эбиэ алдьанна, сордоҥ илиитин була хапта. Онтон ыксаан, ороҥҥо олорон биэрдэ, оскуолаҕа кэнниттэн букатын бүтэрдэ. «Оҕолоор! Уһуһуй!» диэн оҕолор тииккэ олорон хаһыытаатылар. Аҕам оҕус тииккэ тахсан истэҕинэ дүҥүрү сирэйигэр бырахтылар. Ону оҕо түстэ диэн хараара сарых гынан кыырпаҕа түһэн өлөн хаалла. Ити курдук хорсун-хоту, өттүн өйдөөх дьэрэкээн оҕолор аҥаар оҕустан быаһаммыттар.